Суредай обезьянаез, нырысь пуке со, собере калгын мынэ, пинал бананын, ну, мимо ортче вал. Александр Вахрушев суредан удысын вуын уясь чорыг кадь. Кыӵе уж борды уг кутскы, ваньмыз усто пӧрме. Туэ пияш суредан удысын аслыз выль комиксъёсты лэсьтон ӧрез усьтӥз. Тунсыкъяськонэзлы ӝыны ар но ӧвӧл ай, нош быдэстэм ужез учкымон ни. Суредан кутски садикысен, ну, умойгес средний классъёсын пӧрмыны кутскиз вал ини. Дышетӥсе дышетэ, кружокъёсы ветлысал вал. Таӵе луонлык пияшлы усьтӥз «Шундыкар» лагерь. Суредасьёслэн отрядзы лагерь мынытозь чылкак выль ужен выриз. Со удмурт комиксъёсты кылдытон. Но пиослы со туж выль опыт, выль культураен тодматскон, малы ке шуоно, тани Америкаен, Япониен и Европаен соос укмысэтӥ искусство шуыса нимамын. И сое отын государство, правительство поддерживать каре. Нош тани Россиын соос вань, но тоже ӧжыт, нош удмуртъёс пӧлын со воксё ӧвӧл. «Шундыкар» лагерьын суредасьёслэн отрядазы комиксъёсты быдэстон ужен тямыс пиналъёс тыршизы. Котькудӥз смена ӵоже аслэсьтыз ужзэ лэсьтӥз. Тодмотэм уж капчи ӧй вал, уго огшоры суредлэсь комикс висъяське. Со луэ трос выпускен. Сериал кадь ик, одӥг выпуск бере мукетыз, кыкетӥез, куинетӥез. Нош милям со одӥг выпуск гинэ вал. Но со удмурт комикс со кутсконэз гинэ уг ай, со, мон малпасько, развиваться кариськоз ай дальше. Лагерь йылпумъяськем бере егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы комиксъёсын нимысьтыз бичет кылдытон пумысен дэмланэн потӥз. Ӝыны ар куспын дэмлан улонэ пыӵаз. Котькуд ар ми турттӥськомы кыӵе ке но емыш кылдытыны. Малы ке шуоно, со одӥгез ортчытыны лагерь но, мукет нуналлы со сярысь вунэтыны но, гожъяськыны, шуом, мерлыко вотэсъёсын, кыӵе ваньмыз ӟеч вал шуыса. Мукетыз со нылпиосты озьы ик син азьын возьыны, кыӵе ке но соослы дэмланъёс сётыны. «Шунды» огазеяськонысь ӧнерчиос оскытӥзы: вуоно арын кутскем ужзэс азьланьтозы. Уго комиксъёсын бичет со эшшо одӥг вамыш удмурт кылэз азинтон, дышетон но пиналъёс пӧлы пыӵатон ужын. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.